Génération tugezemo, umukobwa ntushobora gukundana 2 mois, 3 mois utaramusohokana. Mushitseyo kaza wumva mfise makeyi, fata ibintu vya makeyi, nta mahera mfise, umva bakumaramaje ahubwo arishi. Abahungu murazi ivyo dukunda. Ndiko abahungu dukunda, barazi ivyo dukunda, kuki batabidukorera? Basi mani, hari igihe ushobora kubona umudada mane akagutera appétit, urumva, akagutera appétit mane, nushobora kuvuga ni umudada jewe twosohokana bimara iki? None mwaba bose hari n'umutinya bivuga ati Mwabanye ni basi akantu ushobora kwataka, kazi kwataka neza, ni kazi kwataka. Rero umva uca ubona wowe ufise nk'uwo uca ubona nk'umukobwa afise ko kuntsutsu, ugaca uvuga ati uyu unye nce ndamukita kugira ngo uravyumva. None umukobwa ataguha, none iri gusohokana umukobwa aguha mane uko ushobora Aguhiki? Dushaka ico nyene, aguhiki. Iki? Basi akuryohereza mane. Uryoshye ateka akoza agira. Uko nobivuga, je nibaza yuko ngira yo batakuryohereza. Ngo yo batakuryohereza, muravyumva guys, ngo abakobwa iyo umuhungu akuvanze uba utamuryohereza. Ndamuha bro, ndayafise, ndamuha. Reka tubaze Shad wowe, ndibaza yuko we sinda urakora wewe. Urumva nakubwiye, yakubwiye ati nk'ubu haje umuntu wese akakuburiha avuga ati wajyamanye n'abantu aba anya, wavuga ati nangahe agwaye 50,000, maze uryamana numva na babiri, nimva umenye ko ari 100,000, uvuga ati nyimba atari mwe muraryamana numva ni zéro. Sunny Stars. Salut les fans, salut mwe mwamukurikirana kuri Sunny Stars TV, mwe mwamukurikirana ibiganiro byacu bica kuri TV yacu, TV yanyu Sunny Stars TV. Uno musi rero twaramutse tubakorera ikiganiro ciza, ikiganiro kimeze neza cyane, murazogikunda mwebwe mukora gikurikirana. Rero muzogira like, comment, share byose hamwe. Musi turi kumwe n'abatipe hamwe les BG amabote, murababona kuri site za kamera zacu, ni beza, aba handsome, murabibona namwe. Rero musi tugomba kuganira amajambo abiri atatu ku kiganiro cyerekeye amajambo y'urukundo, mumenye byinshi ku bijyanye n'urukundo. Rero je muri kumwe nanje ni Akimana Bernice, musanzwe mumenyereye kuri Sunny Stars TV uko musanzwe mubizi. Rero uri inyuma ya kamera ni Du Dorsel. Reka rero musi tubahe bidondore kwanza, sindabicisha amajambo. Ya hama nkuko bisanzwe, amazina yanje nawe n'abavyeyi nitwa Irankunda Guy Noel, benshi gusa banzwe izina rya Kapa. Izina ryanje nitwa Ines Irakoze, hama nta gatazirano ngira bro. Ah bon, hama je amazina niswe n'abavyeyi ni Idi Abdallah, nkaba nitwa izina ry'akazi ni DJ Kajya. Hama nanje akazina ntaye n'abavyeyi ni Dukenguruke Marie Chantal, izina bantazira kw'ishuri ni Shani Chantal, irindi ryo mw'isite naryo ni Shadibu. Wo mu Rwanda, ku batamuzi, Shadibu wo mu Rwanda yaje mu Burundi, turi kumwe ngaho i Gitega. Rero ikibazo ca mbere, ikibazo tugomba kuganirako, dushaka kubabaza ko kuvanga uwo mukunda kuri côté iwanyu bw'abahungu biterwa n'iki? Je nka jewe uko nobivuga, je nibaza yuko ngira yo batakuryohereza. Ngo yo batakuryohereza, muravyumva guys, ngo abakobwa iyo umuhungu akuvanze uba utamuryohereza. Turashobora tubwira abatamuryohereza iki? Ya basi nko muri ambiance uhonye, hari umudada mani ushobora kubona nawe ukavuga ati ah basi kona nawe mwamusohokana kumengo ntaca kumariye, ntaca agira iki, uba uri capable yo kumuvanga. Urumva DJ Kajya atubwiye Ginoel aure Kapa atubwiye yuko abatakuryohereza umukobwa ugira umuvange abatakuryohereza. We nawe ni kuvyumva, abatakuryohereza iki? Okay, kubwiwanje je nibaza ko baragakuku agakuku. Urumva déjà umaze kuba uzi ko ufise uwo musohokana muri en couple, ukaza ubona nk'ubu basi tuvate muragiye nk'ahantu kuryoherwa, uri umuhungu amenyereye kuguma araba kure, ari igihe usanga nyene yakubise nka clin d'œil hariya canke akakude, ugaca abona nk'undi mudada amusumba ubwiza. Akaca avuga: "Ah, kumbe rero narihenze, reka jewe uyu nzomenya ngenda mutoka nyuma nce ngenda ku rugi." Urumva n'agakuku mu bisanzwe. Kumva ubusanzwe uba wamushimiye ubwiza, siko novuga? Je nibaza ko baba bamushimiye ubwiza. Urumva déjà basi dufate nk'ubu arashaka kubona: "Ah, je twasohokanye n'umuntu yonze, kandi uriya ni mwiza, kandi arafise na taille ikwiye." Ngo: "Ah, uyu rero." Urumva nagakuku k'abahungu, sinovuga mu ku bakobwa, kuko umukobwa aba agufitiye confiance, muga nawe uca ushaka ca cizere yaguhaye ugiti. Urumva rero umva uca ubona wari ufise nk'uwo, uca ubona nk'umukobwa afise ko kuntsutsu, ugaca uvuga ati: "Uyu unye nce ndamukita kugira ngo." Uravyumva? Ku bakobwa nawe mwe bivuga ko iki kuvanga abahungu mukundana biterwa n'iki? Urashobora kutubwira? Mu majambo make, kuvanga umuhungu mukundanye, ca mbere na mbere murashobora gusohokana, musohotse akakubwira ati: "Tugende, ntiwitinye, ufate icyo ushaka." Mushitseyo kaza wumva: "Mfise makeyi, fata ibintu bya makeyi, nta mahera mfise." Umva bakumara amaje ahubwo yishije. Urumva ubu muhevye kubera akuciye akubwira ati: "Mfise amahera make." Abakugayishije basi, mu majambo make, aba yakwiyemeye ko nawe wiyakiriye, wambaye, waberewe, wagiye. Ugiye kurya inkoko. Uriteguye, aciye avuga ngo: "Mfise makeyi." Ugasagurira brochette, bari kurya inkoko. Brochette aho urayironka udufiriti gusa shutaha. Urumva ariko wewe umuhungu akubwiye ati: "Je ngo dusohoke," vraiment akavuga ati: "Je ndafise amahera, ndagura icyo ushaka," sinovuga ati ibintu byinshi bijyanye nyene mukunda, arabiguhaye, kumuvanga ivyo ntibirimo? Kumuvanga, sishobora kumuvanga. Kubera bagukwiriza ibyo ushaka. Abanyubahiriza, twumvikana bien. Apa iwawe rero umuhungu umuvanga kubera atagukwiriza canke akwiyemeyeko? Ah, jewe ku bwanje, cambere na mbere, umuhungu yiyemera kandi atabyo afise ibyo yiyemerako, ubu nyene ndashobora kumuvanga, ndashobora kugendana kubera ndaba ibyo afise ndabirye canke. Wavuze ngo witwa? Ines irakoze. Ines. Guys, mwavyumvise, abantu bose mukundana na Ines, ntuzomwiyemereko, mubwize ukuri tije simfise, kandi arakumva, ariko ntumubeshe, mubeshe kuvanga. Muravyumva? Reka rero Shad batubwire, ari we Chantal atubwire nawe kunavyumva, we kuvanga umuhungu mukundana biterwa niki? Wa wundi nyene kugira umuvange bo vyoterwa niki? Basi ngerageje kushura ico kibazo mbajije, abahungu murazi ivyo dukunda, ndiko abahungu dukunda, barazi ivyo dukunda, kuki batabidukorera? Kandi umuhungu arashobora kuba, murashobora kuba mukundana, ugasanga agiye muri quartier kanaka atoye umudada sha, ukaza wumva nk'umujama wawe arakwandikiye message ati: "Burya wa mutipe rero hari akadada aje kurondera mu isi iwacu." Ugasanga nivyo, ugasanga umutipe ego uramwemera, muragendana, mugo ugasanga ariko aragukora ibindi inyuma yawe atavyuzi. Umugenzi bisanzwe. Encore hari igihe atakwemera no mu bantu. None umaze kubona umutipe atakwemera mu bantu, eske uba uvuga ati: "Ugeni chéri wanje"? Oya, naje notegereza kuvanga kubera yuko ntubunyemera. Okay. Ku bwawe rero Shad, kugira uvange umuhungu mukundana, mbwira ibintu nka bitatu vyotuma umuvanga. Ngo barazi ibyo bakunda. Ah, subiramo ikibazo. Mbwira ibintu nka bitatu vyotuma uvanga uwo ukunda, wewe uwo mukundana, ujya mukundana. Mbwira ibintu agukoreye vyotuma umuvanga, canke atagukoreye vyotuma umuvanga. Ku bwanje, ikintu ca mbere coco, ninze ndumva yuko afise uwundi mudada bagendana, nanje noca ndondera uwundi, kimwe ku kindi. Wagumana vuga agaca muvanga. Twogumana kimwe, coba kimwe ku kindi, ku buryo nawe nyine azokumva ati: "Shadiba arafise uwundi mutipe bagendana." Amusanze bamubeshyera nawe. Ah, afite abakobwa dufise ingorane, twihuta kumva amajambo, ntitwihuta kubaza. Mbwira, uvuze ati abahungu barazi ibyo mukunda, abahungu ngo barazi, ngo abahungu murazi ibintu abakobwa bakunda, niko Shadba yaje kutubwira, eh? Natubwire rero. Barabizi. Okay, we mbwira ibintu uzi abahungu basanzwe bazi, hama nuya aca tubwira. Abahungu murazi ibyo dukunda, turakunda umutipe yambara neza, style ye navuga ati ikindi twanka turanka afite nka benshi ni bake batipe mengo bagenda nk'imvayu deshira, ugasanga iva ha gushika ha, vraiment turavyanka n'umuvyeyi avuga ati duhagarara. Basi ibyo bintu abadada dushobora kuraba, ukaraba eske n'umutipe ariko arakuvugisha avuga gute, yaje yitwaye gute mu kuza kukuvugisha. Ivyo turakunda kubiraba kenshi. Rero hari abatipe uzumva aza yiyemera, jewe nitwa uku, hariho ibintu baba bamenye bagira nk'uku nyene, ugasanga umutipe ukamuraba eske arafise ubwenge ariko umva biravana n'umudada uriko uravugisha. Mugabo si twese, mugabo biravana n'umudada uriko uravugisha. Ku bwanje nta n'ijambo ndakwishura. Reka rero n'uyu mukobwa tubwire. Ines, uvuze barazi ibyo mukunda ko ibiki rero? Barabizi. Cyambere na mbere, génération tugezemo, umukobwa ntushobora gukundana 2 mois, 3 mois utaramusohokana. Icyambere na mbere, abahungu b'iki gihe aza kukurondera akuzi yarakubaririje. Niko bimeze. Oya, sibyo, ashobora kubaza ati rya mukobwa yitwara gute muri quartier, ameze gute, arubaha canke arakunda ikirori. Ivyo rero yarakwegisha akagenda Benshi baza kukuresha abizi. Urumva atubwiye na ni Badest atubwiye yuko ngo barakubaririza kutanga ibintu ibiki. None nka wewe nkoza kukurondera nibiki wo tubwira ati basi nuko araraba ikiganiro tijundondera azi ibi abifise vyose bikwiye. Cambere na mbere afise indero, yubaha, kuko jewe mu buzima ndakunda umuntu yubaha. Anagusohokana. Sha, ibyo byose ibyo byoza mu nyuma, yamaze kunyubaha ibyo byokurikira kikajamo ikanaco kirakenewe. Hanyuma ica kabiri, umutipe atishima, atiyemera kuvyo adafise, atishira hejuru kandi akwemera mu bagenzi. Reka rero tubaze na Kapa. Kapa, uvuze ngo datanga ibintu ibiki? Nkaje ku bwanje kweri. None umukobwa ataguha, none iri gusohokana umukobwa aguha mana uko amushora aguhiki dushaka ico nyene aguhiki basi akuryohereza mana uryoshye ateka akoza agira basi mani hari gishobora kubona umudada mana akagutera appétit, urumva akagutera appétit mana nushobora kuvuga nti umudada je twosohokana bimarikiye. None mwaba bose hari n'umutinya bivuga ati mwabanye oyumviriza amiki. Oya, urumva usanga bigoye kuvuga. Gusa nyene urabizi nabagiye bamunyane barabivuze nyene. Ne basi akantu ushobora kwataka, kazi kwataka neza. Ni kazi kwataka. Urumva okay. Abumvise atumvise naho mwandike muri commentaire muvuga ati ikintu mushobora kitubwira. Mugabo antuka naguda yakivuze ngo aguha ibintu kandi ndibaza nawe wabyemeje none nawe ibyo bintu wowe bivuga ko iki ngo guha ibintu nawe nuko. Okay, jenda ndiko ndaraba basi ngene yabivuze, urumva basi ni nkakujya basi kuko urumva mu bisanzwe urabona iyo musohokanye n'umudada mukaba mugiye nk'ahantu tufate basi nk'ubu kwanza tureke ibyo gusohoka deje ugiye kumuraba iwabo nyene muhira bisanzwe dufate kuko barazi amasaha kweri barayazi amasaha y'abatipe na amasaha yo kwinjira nyene yo kwataka. Urumva nkajya ama 18h baba babizi nyene ku kagoroba sivyo, naho umudada nawe nyene abazi ko ushise hajya deja basi tuvuge basi mvuge mu majambo make mumaze kuganira ibintu birebire basi yajya amasaha yo gutahageze naho uco vyumva niyo tegerezwa gusubira inyuma uko nyene tegerezwa kugenda akubwira ati nsezera umuhaye ukuboko akubwira je niho nsezera uko nuko nyene. Urumva nuko nyene nawe ari umukobwa azi kwataka, aho nyene aca kwataka. Urumva bivana na émotion. Nyimba hari umuhungu yoba yaduze ningoga cyangwa umukobwa, urumva baratakana mu bisanzwe. Wewe reka nibarize shani, bavuze kwataka wumviye kuko wagumye umuraba utwenga, urayataka wewe? Abajene niyo terme tumenye dukoresha. Hama aba types, hari ikintu mwihendako, ikintu mwihendako naco muzi. Ushobora kurondera umudada atakindi umushakiye, ushaka kumwataka gusa, utamukunda. None nawe umaze kumwemera nawe? Umaze kumwemera na je nagifashe uko bakivuze. Turabaza abagitanguje, kuko niyo abatanguye kivuga bari nibo kwataka. None wewe ufise imyaka ingahe kugira umbaze ico kibazo? Ukurikije n'amajambo bagiye bagenda baravuga, ntiwatahuye terme bashatse gukoresha. Sha. Abantu maze kumenyerana bashobora kumenyera ati bakoresha ibi mu kuvuga, abajene cyane cyane, ati avuze iki, abavuze nk'iki, nk'ingidi. Ingidi, umva nk'ikintu nk'ingidi. Ingidi urumva si bisusu, mugabo cyo wumva ati aha avuze ibisusu. Aba types, hari ikintu mwihendako. Ushobora ukajya kurondera umudada utamukunda, utamushimye, ngo uzaba umushyira mu rugo, ukeneye gusa kumwataka. Urumva hari ikindi basi iyo umudada n'umu type agiye guhura, nimba wowe washyize mu mutwe ati ntegereza kumwataka, si uko bimeze. Umaze kwishyira mu mutwe igare ko ntimukundana, ni cya kintu, ni bya bindi ngene usanga nyene bibaye. Musanzu ugiye nyayo ugasanga niwe watangiye kukwataka, nawe bica bigenda gute muri iyo? Ari batangiye kwataka, ari batangiye kwataka, sinzi, ari batangiye kwataka. Ari umudada atangiye kukwataka, bica bigenda? Muragerageza. Andumva Shadibu izo thème yazizi cyane, arazumva, arabizobereyemwo, arabyumva cyane. Mugabo nibyo mbwa ntacurumva yuko iyo thème twebwe abantu tutayitahuye, turaza kubimenya na twebwe. Ikiganiro kiko kiracyariko kiraplayinga, turaza kubimenya cyane. Ndibaza tuvuye kuri kino kibazo, hari n'ikindi kintu dushobora kubaza: taille zikunzwe ku bahungu, rimwe rw'abahungu, ni izahe taille zikunzwe? Gati abahungu benshi bakunda taille izi, niba bakunda abakobwa bavyibushe, bakunda abakobwa bonze. Vuga ati taille zikunzwe nizi ku bahungu, uretse kuvuga ati ngo je nkunda izi. Oya, vuga ati zikunzwe ku bahungu nizi kweri. Erega mani, twe nitwo bimenya, ariko ico kibazo cyariko kubaza abakobwa. Iye sino nka jewe sishobora kumenya, oya. Twe abahungu nta taille dufita. Abahungu nta taille dufita. Ukuntu ushitse kukimbwira, urabona hariyo abakobwa bavyibushe n'abakobwa bonze n'abari hagati na hagati. Rero hariho taille uvuga ati izi taille vraiment abahungu barazikanira, barazikunda. Bavuga ati ngo vuga ati abahungu bakunda, apana vuga ati ngo abahungu, hari abahungu bakunda ngo bavyibushe, ngo hari abakunda bonze. Ego, ivyo turabizi ko umwe wese akunda bivanye ni taille akunda wenyene. Mugabo hariho la majorité kugira bavuga ati ngo abakobwa ngo bakunda ibi, mukandi mukavyemeza ko babikunda, kandi mukapfa kubibemeza. Muravuga ati abakobwa bose, la majorité, muvuga ngo bose, muga tuvuga ati la majorité, benshi benshi. Rero mwebwe abahungu benshi bakunda i taille zihe? Ya, twe none nkuko bimeze, twe mu isanzwe nta ngidi dufise bokunda. Twe ngira izo tubakunze ku bakobwa, twe ntazo dufise kugira badukunde. Ahubwo ngira twe sinzi kari aga physique, sindabizi. Naye ndakubaje ati taille ano abakobwa, hari abakobwa ndibaza sinzi ukuntu modo, sindabizi, hari abakobwa bavyibushe n'abonze. Mwebwe mukunda abakobwa bameze gute? Mani, burya rero sasa ico kibazo kiragoye kwishura. Umuntu wese bivana na goût yiwe. Basi wewe reka ndakubaze, kajya araza kwishura ukwiye. Nuhe mukobwa umubonye wewe kurya wavuze ngo agutera amape tugaca umushaka, nuhe mukobwa uvuga ati ubu ndamubonye kweje ndashinuka? Mani, kweri je umukobwa mbona nkashinuka kweri. Umukobwa afise ingidi kweri. None mwaba bari ngaha namwe babashi? Mani, gwa Shadibu mani. Kajya nawe. Urumva mu bisanzwe si ukuvuga ngo je ngo ndi umudemu, oya, suko wowe mwatubagije abahungu kenshi bakunda abakobwa bameze gute, ni bijya yakubwiye, biravana. Naguye umuntu. Je kubwiwanje nakunze umuntu sindabataye. Oya, nkunda comportement yiwiwe ningene yitwara, nta bindi. Sindabataye. Oya, ego nturaba, ego kugira ukunde umukobwa nturabataye. Umugore arashobora kuvuga ati, urashobora ko umukobwa ayonze n'ubu ko aragenda, uvuga ati: "Je vraiment turya mudada afise taille nziza, vraiment arantesa." Ego birashika, ndavyibaza. Urumva ugiye muri iyo ka ni bya bindi duca dusubira inyuma. Oh, ubona abantu bako bararengana ngo nce ndamushima déjà, nuramenya no. Okay, basi ndabonye abantu babiri bariko bararengana, sivyo? Harimwo umwe yonze nundi avyibushe, sivyo? Déjà ndiko ndabiraba kuri visage aho, urashobora kuvuga ati hari igihe urya vyibushe usanga ari mubi, sivyo? Hanyuma ujya yonze ugasanga ni mwiza. Twavuze taille, pana mu Ah, ushaka taille. Ah. Urumva basi ndakubwiza ukuri, je ndakunda abantu bafise taille y'abamanike. Ego uca. Mwo yicaye impande yawe. Ah, okay, ubwo dore nawe urashobora kutubwira, Badeste, tubwire nawe kwara urabaza n'abandi, nawe tubwire ukunda izayi. Ushaka i taille nkunda abantu umudemu wese kubera afise ingidi, ndafise ingidi uca wivanamwo. Oya, gusa wambagije kandi naje ko mbaza abandi. We nawe nigiki ukundira wa mubebesha unamambona muri telefone? Icyo ndamukundira kuki? Nuwe muhungu nawe avuga ati ukuri ndamubonye nanje arangiwe ndamukunda. Okay, reka umuhungu muremure, atari muremure cyane, urabyumva? Atirabura cyane, afise basi tubiri turi hagati, tubiri twombi. Ndiko mvuga kuri physique mabazi, pana bavuga ngo comportement iki, ivyo biza kuza, kandi yambara neza. Uvuze kwambara neza ushatse kuvuga iki? Simvuze ko yo kwambara impuzu zizimvye, mugabo se afise isuku. Isuku mva ari kwambara neza. Nawe ukunda umuhungu ameze gute? Wereka kunenza. Nshaka nkunda umuhungu muremure akangutse gato gato, atari cane. Afise udufraîcheur, asa neza, naho yoba yambara nabi, gusa asuko vraiment. Aramubona dudosera hariya aragangutse. Kameramani aragangutse gusa ntiyisokoza, ni ngorane. Muga yavuze n'udafise isuku nta na kimwe. Nawe ukunda umeze gute? Basha goda nimba hora bibaza ko ndagukunda urakora mu mutwe. Sha ndakunda umutipe muremure gusa asumba, atari kanini cyane. Nkakunda umutipe w'inzobe vraiment, gusa si apana nyinshi gusa. Sinkeneye inzobe irenze gusa, urabona ko nirabura, ndirabura bwa mbashaka nyene. Hari abantu usanga bavutse bafise inzobe. Basi uramuraba ja. Si uw'inzobe uwo ari we wese. Oya, si uw'inzobe uwo ari we wese. Goda ntugire icizere, si uw'inzobe uwo ari we wese. Agira n'Imana reje navuze ko nkunda ufise ingidi, nawe nta n'ingidi yifitiye. Abwo akabwira kapa niwe muremure, niwe afise inzobe. Ebana uhera genda wicare hajya, yicara impande ya kapa, genda wicare hariya nibaguze. Reka kunyica bani. Gusa rero shaka kandi abantu ngira bari babiteguye. Ubu nawe yashe avuga ugangutse, nawe ngo urya ni ngorane. Aka kagoti yakambaye ubunye navyo gakura Shadibu yashimye. Mani Shadibu. Shadibu. Oya, ya basi ije ndamutahura. Yakunze mani inzobe. Oya, ntiyakunze inzobe mani, ntiyakunze inzobe. Nikora turi mu kiganiro mani, turi mu kiganiro, ibindi ni after basi. Okay, mwavyumvise rero abakobwa ibyo bakunda n'ibyo abahungu bakunda. Hari ikindi kintu rero abahungu muragikunda kuri ico kintu, murakunda no kugikoresha. Sinzi ko ari byo, sinzi ko atari byo, gusa ngaha turabimenya. Murakunda kuvuga yuko abakobwa dukunda amahera, abakobwa bakunda amahera kuruta, ndibaza kuruta ngira ngo abahungu, ngira ngo nta rukundo ruhari, ariko amahera barayakunda bimwe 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 byo gupfa. Mwivuze kwiki abakobwa? Kwanza nimubanze mutubwire abakobwa bakunda amahera gute? Urumva bose bavuga ngo sivyo, muga tugiye turavye basi aho tugeze twebwe, turavye n'imyaka tugezemwo, sivyo, génération y'iwacu tubiharuye, naho bavuga ngo sivyo nivyo. Déjà nsubiye inyuma gatonya, murambabarira, Ines yavuze udafise utamusohokanye, nk'ubu basi mukundana utamusohokanye nko mu mezi 3 mukundana, ni urumva nikibaho nikijya oya suko. Urumva rero yine ngo nikajya kajya gaki, urumva mu bisanzwe je ndabiharuye nivyo, barakunda amahera, sivyo. Ndakubwire kubera iki: umukobwa urashobora kumubwira ati ngo tugende dusohoke, sivyo, canke tureke n'ivyo gusohoka. Umukobwa arashobora kukubwira: "Chéri, ngo je biranse uno musi, ngo imisi yanje yageze." "Ukeneye iki none?" "Nkeneye amahera yo kugura ngo vya bidiri." Ibidiri nyabaki? Ukamubaza ngo vugisha ukuri, ambwira ngo nawe nuca ubimenya. Nambwira sawa, okay, nangahe? Kaza wumva déjà narenza na 2000 man, kaza wumva ngo nkeneye, urumva narenga na 2000, kaza wumva ngo urumva chéri, nkeneye 10 000 kubera ngo hari ibindi ingorane izindi mfise. Urumva déjà ni 2000, ageze kuri 10 000, uravyumva, kandi afise n'umuvyeyi mu nzu. Oye, ambwira mama ngo jewe vyahaye, raba nuko abavyeyi nubizi ko baba babimenyereye. Mugabo kaza wumva bisavye umu chéri wiwiwe, sivyo, naho ni 2000, mugabo kaza wumva ngo ageze kuri 10 000. Urumva ko aba ari menshi. Urumva niko gusaba amahera, niko gusaba amahera rero uko nyene, nico gituma. Urayatora uranamushimira. Ushobora ati menda kubaze we bro, aya mahera uyampaye kubera iki? Ibyo urabimubaza, ariko ari umuntu yaje kuyaguha kubera abona ko ubabaye, ufise inzara, arakubwira ati: "Sister, nabonye ufise inzara, nashaka kuja gufungura." Je ico aho nofata nk'umwe ko barakagaye, nofata ko arakagaye. Je sinzi, sinavuga nukwiyemera, sinavuga nukwiyemera. Arakuravye, urashobora kuba udashonje. Ah, none burya abashonje bose baba amahera? N'abahe bana bari mw'ibarabara benshi bashonje nyene bagenda bwafasha wewe, akakubona uhagaze aho, oh, wambaye neza, muga inzara irakwishe. Ah, badeste fasha gato, abana bari mw'ibarabara ngaho ni bangahe bashonje bimfuvye mbe n'abatama n'abamama? Ariko barakubonye bose arabarenganya, aje kuyaha wewe. Wewe ni ubushonje muri abo bantu bose kuruta ubusa ngwiki. Nawe nta muntu kwisi yanka amafaranga, kandi oya, sinatakana kandi sishaka kunyataka. Umviriza, nakwiye kw'isi hari abantu benshi bafasha. Nimba yaje kuyaguha, si ukuvuga ngo nuko mama wanje ngo yakubonye ngo iki. Hari abantu bafise imitima aha kw'isi, abona umuntu uko ari akavuga ati: "Urya muntu reka ndamuha iki." Oya, ntiyataka. Reka ndamuha iki muri aka kanya mbona ameze uku, ndabe ko comufasha. Azoguma guha 10 ngo urashonje. Oya, nakubwira ati ni umuntu bamuhuye irya mbere. Yego. Sawa, okay. Nguriya Shadiba avuze ngo umuhaye inoti, kuko urumva niwe wanamushimye n'ingiti, umunsi uzomuha inoti aje kuzirya ni liste noire. Gusa man, je kweri ino bintu ko birancanga sana. Uzi impamvu man? Je nk'umwaje sinumva ukuntu man twebwe aho ngo turakenye man, twese tutabajene. Je ndibaza ko iri nano b'amafaranga nabo batama nyene bayarondeye kuva kera man. Twubu twirirwa gupigika, twe twirirwa gupigika, dukora ibiyede man, dukora ibiki man, kaza wumva ngo tubuhe amahera man. Ndakunda ingidi, muga kumbwira ngo nuguha amafaranga ntibikunda kweri. Urabibona mugabo nta Ah, kuba uzikunda udatanga amafaranga, rumva basi hari umu type mushobora guhura kaguha amafaranga ntako, basi nyene murahuye, aragukunze, abonye yuko ikintu ca mbere utanga kuguha yoba amafaranga. Uwo ntabakurondera ko urukundo, muri make abasha abakurondera ko kwataka, nta n'ikindi. Kandi mukwiye guhana nakubwira ngo umva ngo to akubwira ngo toje kunywa agafanta rimwe, kabiri, gatatu, uzoya kane, na kabiri cyangwa gatatu, irya gatanu sinibaza ko uzomucika. Maze kuya kurya kabiri cyangwa gatatu atacu urambwiye, maze kurya nka 50, nca ndakubika muri liste noire. Kugira ntubandanye ungore ubwenge. Ega nabajya ba make bacu nyimba bacu banyu bajya guma baha amahera ku mwanya ku mwanya, naga si ibyo bavuga ko kukira amahera y'umuntu muhuye irya mbere, hama ugaca umbwira mu make wawe. Rero nibaza yuko ubwo umutora yiwe ari we wese, mu make avuga ati akira amahera mbere. Ico gihe mu make wawe ntiwenda kuyaguha, ahubwo wowe uba uzi yuko utegereza kuyamusaba, abagowe n'ubuyobozi ko bakorahe. Umva anta turi bana bajene tungana uku unye, aba make biki gihe ntibaba bakora rega benshi, la majorité nuvuga ati ni love biki nibiki, mugabo amafaranga hawana, nibaviza gusa kugorana. Ati, ni papa rero chéri, shaka iki, shaka iki, shaka iki, tuba turabagora cyane. Ahubwo je vraiment ego ndabashigikiye kuri ico. Reka ndakubaze gato, mbega harya urazi ko ushobora gukundana n'umuhungu ukamusaba ibintu kugira umugeze wumve uko ameze, uko ashidukira umukobwa? So basi dufate urabimusabye, sawa, wavuze ko ushaka kumugeza, arabiguhaye. Uramusabye n'ibindi bya kabiri, arabiguhaye, n'ibya gatatu arabiguhaye. Nindira aho ako kose ubu uriko uramugeza gusa. Ntaba ari kumugeza. Muri make basi umaze kumwaka rimwe, kabiri, gatatu, umva umugezi bwa mbere. Kandi mumenye ko urukundo umuntu ukunda, umviriza, umuntu ukunda basha nukuri turavye ku bintu, tugerageje, umviriza, tugerageje kuraba umuntu ukunda kenshi muzoshake mu birabe nta mafaranga menshi umusaba, ahubwo yasaba ubwo mudakunda. Reka ndabatera inkuru kuri abajene b'iki gihe. Ico amahera ntayo batanga, ahubwo ico bakora bagwa umupira w'imbeho iyo ukanye. Shadibo avuze ngo ukunda ntawe ngo nta mahera amusaba, ngo ayasaba abandi, uyasaba abandi. Na yahe mafaranga menshi umaze gusaba? Sinshobora kuvuga, basi ndabona ati ntashobora kuyikora gusa. Umva nko tugendana, dukundana, tugendana ni kwa kugenzanya, nari ndakivuze nabi. Nko dukundana sinshobora basi ndashobora kuraba ati aya mahera ashobora kuyaronka, arakeneye iki, nanjye ndakeneye iki. Ego ndashobora kuvuga ati ndakwatse gusa. Hari umutima ushobora kuvuga ati ugeni namwakaye, araza kubona yuko namwatse amahera arenze, wenyene aca yijyana, ntarinze no kumubwira ati genda. Aca ati uyu mudodo atanguye gusaba 100,200, ntarakora ku 100,000, nta kintu mba ndiko ndadandaza. Hirya mvuga ati ndafise, ndayamuha jewe, nije mba nagiye kumurondera, goda ubuze yaje kukurondera. Ndabaza abakobwa ikintu kimwe: urakora? Oya, sinataka. Naco reka ndamwe, urakora? Ndakora. Urakora, ukora akazi kakwinjiriza amafaranga. Umva urakora kature unuta mozi wewe ko umva abahungu turabasaba ibintu bakagira uko bashoboye bakaduha vraiment, bakiza ibiti no kumawe. Wewe niki umuhungu agusabye amahera, umuhungu agusabye amahera, ni kihe kintu wokora kugira uyaronke canke kugira uyamuhe canke we yamuha? Ikintu nokora cambere na mbere, ndi mu ma club menshi. Club traditionnelle, turatamba mu ma mariage, tugakora ama clip, tukaronka make make. Bisigure ko nawe umumeke wagusabye amahera uramuha vraiment? Ndamuha bro, ndayafise, ndamuha. Reka tubaze Shad. Ndibaza yuko we sinda urakora wewe. Reka nimindukire neza. Muri make abajene turi kw'ishuri, akazi dukora ni ibi vy'ama club nyene, nta bindi bintu dukora, gutamba nyene. Oya, ntitwirenganije nibyo mwebwe ngahe shashe twibazo ni secret yiwanje ntisangiye. Hama umbagije, umviriza, ndakora basi urya nemera nkunda shasi urya nemera vraiment asabye ayo fise, kuko Godaye urikogera mu bindi bintu ona yatahuye nabi. Godaye yatahuye basi yego, ndazi ko nakivuze nabi. En fait fise amahera shonje akansaba ikintu ati ndakenye iki, ndayafise, ndamuha, kuko nawe nyene ikintu nakimpa. Muga nk'umu type mvuga ati uyu ntacyo basi nyene nije nagiye wanje vraiment sindamuha. Mugabo wagwawe urayarya? Ndayarya nyene. Urabyumva. Reka tureke ico bakwa kubaza amahera urayakunda, we twanabibonye gusumba n'uyu we yavuze ngo arakora asanzwe yataka no kwataka. Nari navuze ko yataka ama club. Reka rero nibarize mpere ngahaye, umwe wese aza kwishura. Nk'ubu uye wewe, nk'abantu bose mumaze kuryamana, umwe wese yoza akaguha 50,000 50,000, abo mumaze kuryamana bose, kuno munsi wowe ufise amafaranga angana gute? Ebana, je kweri nta murundi ndibaza tusuronganya ubutunzi n'abavenera ngo n'abaziranotse bose. Ebana, nca ndabarenga kweri. Ugereranije basi ku gitigiri, basi tuvuga ati je maze kuryamana n'aba, amahera kumva ati amahera gitigiri woshobora bari bangahe? Ebana, ni benshi cyane man. Mera urya nawe yishyura. Mbarije ikibazo kigoye cyane. Oya, kigoye. Kiragoye, uwoza akaguha 50,000, mumwe wese ko umaze kuryamana, uba ufise amahera angana gute? Kuryamana sindagitahura neza. Kuryamana. Kwatakana. Kwatakana. Kwatakana, abo umaze kwatakana. Kwatakana kubera nyene, kubera jewe atanumwe turatakana, atanuwo ndataka, noba ndi umukene cyane, noba ndi umukene cyane. Ndazi mwoza muramfasha mumbonye nyene byaragoranye. Icyo ni ikibazo kweri coroshe cyane kabisa. Wavuze yuko baguhaye bakurishe 50,000 baguhaye. Umaze kuryamana, baguha 50,000, ufise angahe? 0 franc. Zero. Reka nyinge nanda. Ego, urumva icyo kibazo bisanzwe sinzi n'ingene nocishura. Mu bisanzwe kiragoye, coroshe, urabyumva? Urumva, oya, kiragoye coroshe, sivyo? Urumva umuntu aje akakugabira ku bakobwa muba mumaze kuryamana, urumva déjà nuba uzi impamvu ayakugabiye, sivyo? Ego, rindira kwanza, rindira. Kanda umva, dufate yuko hari abantu muba mwararyamanye, urabyumva? Rero haraje umuntu ati reka tukurihe, tugupeye basi, ati umva we, nyimba wagemeye n'umukobwa umwe, umva uzofise 50,000, nimba wagemeye atanu, umva ucumva amafaranga uzofise. Rero bakubaza ati nimba wararyameye we, nyimba atanu, urumva nakubwiye, yakubwiye ati nk'ubu haje umuntu wese akakuburiha, avuga ati waryamanye n'abantu aba anya, wavuga ati nangahe? Agwaye 50,000, maze uryamana mva na babiri, nimva tumenye ko ari 100,000. Uvuga ati nyimba atari mwe muraryamana, mba ni 0. Okay, je ndabiharuye ubu, je vraiment sinzi, ngira nabafise umuduga nyene ngaha tuba ndabiharuye, ndavye muri aba babosi bari ngaha i Gitega, vraiment ngira boba baranyishe. 0 franc. Ko mutwenze ntibikaje muti ko mukivuge. Uwo twaryamanye muri mwebwe aca yivuga. Uwo twaryamanye aca yivuga. Ndamukeneye. Muri commentaire. Sawa, ngira baraza kwivuga ngo ujye akapa kidaguma mutwenga. Ah, barabizinanye yababeshe vraiment. Guys, nk'umuntu nayo ikiganiro kiryoshe cane, twabiryoheje, twishe nyene, twatwitse. Mwebwe muko murayira bino video, muyiplayinge guhera ku ntango gushika ku iherezo, iraryoshe cane. Uzoba uhombye utayimaze ino video, iraryoshe cane. We rero ubanguke kugira subscribe, like, share, comment. Ciao, kamata bizu mwese. Sunny Stars.